Selamat pagi ma banta haganupan, horas ma hubanta. Paima ipungkah hita aktivitasta, parlobei hita marondos hubani Naibata pakon mangindo pangurupion, ai ma marhiteihon ni hataNi. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata Bapanami, iudut Ham ope goluhnami Tuhan das hubani panorang on, ase ibagas sadari on pe Bapa, hataMu na sihol jaloonnami, in ma na gabe onjolannami, laho mangajari hanami, laho mandalani goluhnami na romban hubani harosuh ni uhurMu bani haganupan aktivitasnami sadari on. Tarima kasih Bamu Tuhan. Amen. Hita haganupan, kuria na hinarga ni Tuhanta, hata ni Naibata banta ai ma humbani Lukas bindu 11 ayat 9, nini sonon: Halani ai huhatahon ma bannima, pangindo hanima ma, sai na bereon do bannima. Pindahi hanima ma, sai na jumpahan do hanima. Anjaha artuki hanima ma, sai na ungkapon do bannima. Hita haganupan, gati do hita mangkatahon bahwa Naibata botohan do Ia bani aha na iporluhon hita bani goluh on. Gati do ihatahon hita bahwasani Naibata sijengesan do ibere bani goluhta on. Gati do ihatahon hita bahasa Naibata akan bertindak indah pada waktunya. Domu hunjin ma sasintongni, na sihol sobutonni marhiteihon ni ambilan on, bahwasani martonggo hubani Naibata memang adalah salah sada sarana, ai ma laho membangun hubungan, laho membangun komunikasi, pakon ni sarana banta laho mangindo hubani Naibata. Tapi tonggo bukanlah sekedar hanya untuk mangindo, bukanlah sekedar hanya membangun komunikasi, sarana komunikasi pakon ni hubungan, tapi na lobih bagas sasintongni, tonggo ai ma na ibangun ibagas ikatan relasi hubani Naibata. Na ija marhiteihon ni ikatan relasi ai, ada ikatan batin antara halak na porsaya in pakon ni Naibata, na ija hubungan ai pataridahkon na hubungan yang intim, hubungan yang baik, hubungan yang indah, hubungan yang hangat, hubungan yang santai, dan penuh dengan sukacita. Ase anggo idah hita, i lobei bani ayat 5 das hubani ayat 8 ai, igambarhon do sonaha hubungan ni jolma in, halak na porsaya in pakon Naibata. Ai ma igambarhon songon dua na bersahabat. Anggo dong dua na bersahabat, menjadi sahabat yang setia adalah sahabat yang selalu menjadi teman di dalam suka dan duka. Tontu sebagai sahabat yang setia, lang itutup ai tanganni, lang itutup uhurni, lang itutup pinggolni, tapi sebaliknya dia akan buka tangannya untuk mangurupi sahabatni ai. Dia akan buka juga telinganya untuk mau mendengarkan segala keluh kesah atap pe curhat humbani hasomanni ai. Dan dia juga akan memberikan hatinya menjadi seorang sahabat yang walaupun dalam duka, walaupun dalam suka, na iikat marhiteihon ni ai ma holong parhasomanon. Dob konsi ai idah hita hubungan ai, sonaha Naibata ai nini isobut do gambaran, ai ma songon sada bapa hubani niombah. Sejahat-jahat ni bapa na i dunia on, lang adong bapa na mambere ulok hubani anakni anggo mangindo ruti. Pasti do ibere sijengesan. Anggo ipangindo ruti, pasti do ibere ruti, lang ibere ulok. Nah, hubungan antara bapa pakon ni anak, inilah ada hubungan, ikatan batin na lang boi ipisahkon, na sehingga saat mangindo niombah ai, dan saat bapa ai mambere, tontu lang sonin tumang hasa niombah ai berbalik dob konsi manjalo humbani bapa ai. Tapi setelah dia menerima itu, adong do hata tarima kasih, mungkin juga bapaknya akan dipeluk, mungkin juga dia senyum pakon ni na legan ai. Artini marhiteihon hubungan ni bapa pakon niombah ai, ada ikatan batin yang tidak akan bisa terpisahkan, ai ma hubungan yang hangat, ai ma hubungan yang intim, ai ma hubungan yang baik, dan komunikasi yang baik, suasana yang santai, dan penuh sukacita. Sonon ma na iharapkon ni Naibata hubunganta pakon ni Naibata. Jadi anggo iajarhon pe hita bani ambilan on, nongkan ai ase hita mangindo hu Bani, ase hita mangindahi, ase hita mangkartuki, on ma ajaran ni Naibata. Ajaran ni Jesus selaku Anak-Ni hita, maningon do hita sirsir mangindo hubani Naibata Bapa ai. Selaku sahabat homa ni Ia banta, tontu ijai do homa ni hita totap laho mambere panorangta, uhurta, age ronsi pingkiranta homa, laho patuduhkon hubunganta yang begitu baik dan begitu intim, patubuhkon, pataridahkon relasinta na jenges tumang hubani Naibata. Halani ai hubanta haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta. Tongon ibotoh Naibata do aha na porlu banta. Tongon botohan do Naibata aha sibereonni banta. Tongon ibotoh Naibata do sijengesan na porlu bani goluhta on. Tapi age pe ibotoh Naibata haganupan ai, selaku anak ahu hubani Naibata Bapa ai, tontu maningon hubangun do totap hubunganku pakon relasingku na jenges tumang pakon ni Naibata Bapa ai. Persoalan ibere, ibalosi, ikabulhon pakon lang pangindoan ai, itu adalah persoalan yang lain. Tapi domma hupatuduhkon sonaha hubunganku pakonsi, domma hupatuduhkon sonaha relasingku pakonsi. Halani nongkan ai keyakinanku, Ia sebagai Bapa, Dia akan tahu apa yang kubutuhkan. Dia sebagai Bapa, Dia akan persiapkan apa yang kuperlukan. Dia sebagai Bapa, Dia lebih tahu, botohan aha na ipingkirhon, pakon aha na isura-surahon, pakon ronsi das hubani masa depanku. Na ai do anggo sihatahon ni bani ayat 13 ai. Gari nasiam na jahat mambotoh mambere na madear bani anak nasiam, samintolah ma Bapa nasiam na i nagori atas ai ma lang bereonni Tonduy Napansing bani sagala na mangindo humbani. Nah, ternyata lang soal materini hape na ibere Naibata hubanta, tapi na lobih hunjai ibere Naibata banta. Aha ma ai? Tonduy Napansing. Tonduy Napansing ai ma homa na mangajari hita laho mambangun hubunganta, relasinta pakon Naibata. Tonduy Napansing on ma homa laho mangajari hita laho mambangun komunikasinta, hubunganta pakon ni Naibata. Tonduy Napansing on ma homa laho mangajari hita laho mambangun, laho mangindo hubani Naibata ibagas unduk pakon toruh ni uhur, pakon mangamenkon apapun keputusan Tuhan bani tonggonta atap pe bani pangindoanta. Fungsi ni Tonduy Napansing nongkan ai luar biasa na ibere hubanta, yang tidak bisa, na lang boi ibandingkon hita pakon materi aha pe na i dunia on. Karena peranan ni Tonduy Napansing ai sungguh luar biasa laho mangurupi hita, laho manuntun hita, laho mambimbing hita, laho mampargogohi hita, laho mangurupi hita bani pargoluhonta on. Halani ai hubanta haganupan, sirsir ma hita roh totap hubani Tuhanta. Martonggo hita hubani Tuhanta ibagas unduk pakon toruh ni uhur. Dia adalah sahabat yang sejati, yang selalu mendengarkan segala kesah keluhta, age haganupan persoalan ni goluhta. Dan hanya Dia yang bisa mangurupi hita bani goluhta on. Roh ma hita hubani Tuhanta, laho mangindo, laho martonggo, laho berkomunikasi, halani Ia dassa na botohan bani pargoluhonta on. Dan jaminan ni nisobut bani ambilan on, pangindo hanima ma, sai na bereon do bannima. Pindai hanima ma, sai na jumpahan do hanima. Anjaha artuki hanima ma, sai na ungkabkon do bannima. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan, hata na domma ipaondos Ham hubennami ibagas sadari on. Ase porsaya do hanami Tuhan, bani haganupan na porlu bani goluh nami on. Ibotoh Ham, isarihon Ham, anjaha sijengesan pakon sidearan ibere Ham. Lang ongga mulak tangan nami dengan tangan hampa saat kami datang kepada Tuhan meminta. Halani janji-Mu ijon mangkatahon, sagala na mangindo, pasti do Tuhan dapotan, na mangindahi, jumpahan, na mangkartuki pe, labah akan terbuka. Pintu-pintu berkat akan Tuhan bukakan bani haganupan na roh marsombah mangindo ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu Bamu. Halani ai Tuhan, tarima kasih ma, ipaondos hanami ma goluh nami hu Bamu, anjaha rap pakon Ham ma hanami Tuhan, mandalani goluh nami, age bani haganupan aktivitas nami, bani haganupan persoalan hidup nami, bani malas ni uhur pakon pusok ni uhur na idompakkon hanami. Tarpuji ma Ham Bapa, na marhabangsa i nagori atas. Amen.